Bon, e aña aki nos a rekohé 5560 kilo di shushi, anto esaki ta 1700 kilo mas ku 2020. Dus bo ta mira ku e peso di e shushi ta subiendo òf e kantidat di e shushi ta subiendo. Tin un bista den kua ta e barionan ku mas shushi ke ta rekohé? Sí, den e bario di Nikiboko, Rincon i Noord Saliña ta e tres barionan kaminda e peso di e shushi tabata muchu mas tantu. Anto esakinan ta e barionan kaminda bo por a mira tambe ku e bakinan tabata hopi yen. Nos a traha un top tres di e tres diferente tipo di shushinan ku mas nos a rekohé. Anto esaki tabata shushi di kurá, manera yerba, rama, taki di palu etsetera. Bo tin tambe shushinan elektróniko, dus produktonan òf materialnan elektróniko manera wasmashin, televishon, kòmpiuter, airco, tur esakinan. Anto bo tin e di tres ku tabata shushi gròf di kas, esaki ta manera mesa, stul, matras, kama, kashi, etc. Mi no sa si bo ta kòrda den komienso di aña nos tabata tin e kampaña huntu ku Fundashon Boneiru Limpi Bunita kaminda nos a pone diferente baki den diferente barionan di Boneiru. Anto esaki nos ta un akshon ku nos ta bai kontinuá kuné tambe den e parti final di e aña aki. Ke men di e barionan keda pendiente pasobra nos lo ta den den kada bario den e siguiente lunanan aki pa asina kada habitante por haña chèns atrobe pa depositá nan shushi.